Hia sent wada Auntwuaten met Frauns un Jakob. Wie freien ons vondoag fa wada dise Jemeenschoft han. Un fa mie, daut es emma soo wieetvoll, doa jeit väl mea en dit nenn aus waut dee krakjt seenen. Dee seenen bloos soo nu selwa, doa veleicht Sindach un schmock jekjammt un nu, daut jeit bloos aula scheen. Un, oba doa sent foaken noch soone Momenten, wua wie ieescht daut han deep derchjebät han, doa see äwa foaken jesorcht, äwa, ekj haud foaken, wan daut waut schwoara es, dan hab ekj doa deep äwa jesorcht, nä, oba Jo, ekj hab vondoag Tiet jenomen toom studieren, jo, daut es nich bloos krakjt hia nu doa, daut haft met mea to doonen, daut haft to doonen met noch reed moaken un ons Jedanken moaken äwa daut. Jo, daut es, un daut es uk wellich waut eena well doonen, daut es daut, jo. Jo, un soo de Froag, daut es, saul daut Ehebad rein bliewen, ooda veleicht een aundret Wuat, waut es daut Ehebad, nä? Un oba ver daut wie doa soo nenn gonen, well ekj, wie han lota mea von Plautdietsch vetalt, un latst räd wie een bät von Plautdietsch, un ekj sie bloos doa soo nu noch een wada nieschierich äwa ons plautdietsche Sproak. Soo, du rädst latst von daut, daut wie aul ver de enjelsche Sproak, un daut Enjelsche haud soogoa 51% Dietsch, Maun, nä? Jo, wia nich 51, jo, 51%, jo. Un doa wudd ekj jlikj noch een poa mea Jedanken von die hieren, wan du doa hastich waut hast. Ekj jleew, ekj säd daut latst aul, oba hia wia mol een Maun, waut de ieeschte plautdietsche Bibel äwasaten deed, dee deed dan toop met Zondervan toop daut äwasaten. Un hee haud sikj doa deep nenn jeloten, krakjt soo aus de Mana, waut daut nu doonen, dee doonen sikj doa uk deep nenn loten. Daut es mea aus bloos hastich een kjlien bät waut äwagonen. Dee doonen sikj doa dan deep nenn loten. Oba jo, jo, opp Enjelsch saj wie daut de Germanic languages. Daut es eefach, doa sent eene gaunze Rieej Sproaken, waut ekj aul, ekj hab aul, jleew ekj, räd latst aul von Dietsch un Enjelsch un Spaunisch un Portugies un French. Doa sent emma Dinja, waut doa mank sent, waut see jlikjen, un dan noch, wan du no Amsterdam foaren deist, doa woascht, dee han noch eene Sproak, waut doa sea de Plautdietsche jlikjen, daut ekj kaun daut läsen. Nich sea goot, oba ekj kaun daut läsen, daut em Restaurant soogoa een Menu. Soo, daut es aul eene sea oole Sproak, un soo aus ekj latst aul säd, nu fangt dee aun to läwen to komen, nu fangen wie dee wada aun äwa to saten, wie fangen aun de Bieekja to schriewen un daut, soo daut es goot, ekj denkj daut es goot. Oba jo, soo aul dise Germanic languages, trigj no dän Punkt, dee sent aula jemischt, eena von dän aundren. Wan wie wellen eene echte Sproak räden, ooda läsen, dan mott wie Hebräisch. Ekj denkj, daut es echt. Oba aul de aundre Sproaken, dee woaren aula een Poat von de aundre Sproak. Dee sent aula derchenaunda un waut. Buta veleicht de Asians, soo aus de Chinese un de Japanese, dee sent noch wada en siene gaunz ieejne Kategorie. Dee, wan du Spaunisch ooda Enjelsch kaust, daut halpt die nich. Oba wan du Spaunisch kaust, daut halpt die fa daut Enjelsch. Wan du Enjelsch kaust, daut halpt die fa daut Oh, jo. Un soo steit soo. Jo. Jo, sea goot. Ekj well daut näakjste Mol noch een kjlien bät mea hieren äwa Plautdietsch un wuarom daut es soo utjegleist, ooda wuarom wie nich doawäajen met daut Plautdietsche ea eene Bibel hauden. En Enjelsch haben hundade Äwasatungen un en Dietsch haben wie, jleew ekj, dree ooda vea. Un soo, ekj wudd jlikj von doa daut näakjste Mol een bät. Oba wie woaren nu en daut Thema nengonen. Un daut, hia sent mea aus dit, waut wie en disen selwjen wellen fuats, soo wie wellen dree Stekja opp een Schoss, es daut dan noch mol sajen. Un soo, waut daut ieeschte es ut Hebräa Kapitel 13, Varsch 4, doa kjemt dise Froag rut. Un ekj jleew, dise plautdietsche Äwasatunk, fa wan wie dan bloos doa een Enj läsen, daut es, wua wie fa dise Froag oppsteit, un dan kjrie wie daut nich gaunz toop. Un soo, ekj frei mie vondoag, daut wie kjennen de Kloaheit hia äwajäwen. Soo, de Froag, dee es, waut es daut? Soo aus Hebräa 13, 4 sajcht, daut Ehebad, daut saul ieeboa jehoolen un daut saul nich schwiensch jemoakt woaren. Un dan sajcht daut, hinjaraun sajcht hee, oba dän Hura, un waut sajcht dee opp Plautdietsch? De Hura, un waut opp Enjelsch sajcht dee fornicator and adulterer. Daut sent twee veschiedne Wieed. De eent es soona, waut nich befriet es, un de aundre es soona, waut befriet es. Un dan sajcht hee hinjaraun, Gott woat dee rechten. Daut es Ehebräakja. Okay, soo de Ehebräakja un de Hura. Soo een Hura kaun je eena sennen, waut nich befriet es. Een Ehebräakja es soona, waut de Ehe bräakjen deit. Un dan sajcht hee, daut Bad saul nich schwiensch jemoakt woaren, ooda waut emma, Hans, un doa wia eene Froag, äwa waut daut meenen deed. Un ekj denkj, daut es ziemlich eefach. Ekj jlikj sea, de Bibel to erkjlären met de Bibel. Ekj jleew, daut es de baste Wajch. Un wäa dise Varsch woat läsen, ekj denkj, wan wäa emma Hans daut es, ekj kjan je dee perseenlich, oba wäa emma Hans daut es, nu daut hee weet, wua de Varsch es, un dee daut woat läsen, dan woat hee daut seenen, daut daut es en de Varsch fuats. De Meenunk, waut, wäa ons daut froagen deed, de Meenunk, waut dee froagen deed, daut stemt nich. Dee säd, de Fru wia daut, waut daut es. Un daut stemt nich. Jo. Daut es de poa Lied. Soo eemol trigj no, de Bibel deit sikj selfst erkjlären, daut es de baste Wajch. Un dise Varsch sajcht, daut Bad saul nich schwiensch jemoakt woaren. Opp Enjlisch brukt hee daut Wuat undefiled. Un dan sajcht hee hia, daut hee daut fuaz beauntwuaden, waut daut es. Daut sajcht äwa the fornicator and adulterers, God will judge. Soo daut es daut, waut daut schwiensch moaken deit. Absolutely, daut veleicht nich mol jesajcht woaren, oba ekj woa daut sajen. Ekj denkj, daut de Maun saul sikj rein hoolen physisch fa siene Fru un de Fru saul fa äaren Maun. En aundre Wieed, daut saul uk dän aundren Wajch uk sennen, oba daut es nich de Hauptpunkt hia bie, wiels daut hia äwahaupt nich bie. Oba irjentwäm saul et kloa sennen, daut ekj doo fa miene Fru mie rein hoolen un dee deit sikj fa mie. Oba dit es mea aus daut. Dit es, de Meenunk hia bie es, daut doa sullen en disen relationship, ooda en dit Bad, sullen bloos twee Menschen bie sennen. Amen. Wan de Maun ontru es to siene Fru, dan es daut Bad nich mea rein. Wan de Fru to äa Maun ontru es, dan es daut Bad nich mea rein. Un nu es hia dan aul soo väl crazy stuff, daut et jeft noch hia mol soon Case, wua dan de Fru eene aundre Fru jleicht. Daut, wua daut uk, jo, un de Maun jleicht noch een aundren Maun. Daut es kjeene Froag, daut moakt daut onrein un daut saul nich mol eene Froag sennen, daut et saul sennen. Oba daut es waut et es. Daut waut daut schwiensch moaken deit. Un soo hastich de Tupp jefot, daut Ehebad, daut sent aus de Ehe. Daut es jlikj, doa wua wie kjennen daut Bad, wua wie onbedinjt dise Doawen sennen un han uk nich aule Äwasatungen han daut. Soo wan wie daut, dise, daut es bloos eefach de Ehe. De Ehe saul rein bliewen, dee saul krakjt, soo aus Matäus 5 räden deit, nich? Soo, doa rät hee daut von, daut wan wie wäm aunkjikjen met Lost, un daut rät hee to Maun un Fru, wan et hia soo dolla bloos de Maun oppjenant woat, oba wan wie met Lost no wäm kjikjen, dan ha wie aul de Ehe jebroaken, un dan es daut aul schwiensch jemoakt. Jo, de Ehe jebroaken hia, Matäus 5,27, un ha ekj de ieescht nich von jerät, oba waut wie hia motten kloa han, wan daut hia sajcht, daut en Matäus 5,27 un 28, doa sajcht Jesus, daut dee han jehieet, un doa well ekj vondoag noch een Punkt von moaken. Ieescht emol dan wia daut soo steit, un nu es daut soo steit. Wan Jesus ons daut sajen deit, dan sell wie oppmoakjsom sennen un sajen: "Hey, waut meent Jesus hia met daut?" Hee deed waut endren vom Oolen toom Nieen. Daut es emma eene Froag äwa daut Oole to daut Niee. Un dit es daut krakjt waut hia sajcht. Dee han jehieet, daut es jesajcht worden, fa ieescht emol von Oolt, jie sellen nich Hurarie driewen. Oba ekj saj. Soo nu deit hee, met daut deit hee daut noch een Level hecha ooda sajen, jo, daut es nu obsolet, nu es daut soo steit. Hia sajcht hee, wäa opp eenen aundren kjikjen deit met Lost en siene Uagen, daut meent de Welt, däm jankat dee. Un daut haft hia nuscht to doonen, waut emma jie räden von daut Fäl veleicht äwa, daut kjenn wie nich halpen. Wan ons veuasoakt woat, doa es mau eemol een Omstaunt, wua ons veuasoakt woat, daut es nich eene Sind. Daut es, de Sind es emma, ekj hab daut väl mol von Prädja jehieet, un ekj denkj, daut es een feina Wajch von daut sajen. Daut wan daut Fäl äwa dän Kopp äwa fläajen deit, daut kjenn wie nich halpen. Oba wan dee sikj doa Nast opp dän Kopp buen deit, daut kjenn wie halpen. Un daut es krakjt waut et es. Soo, waut ekj hia well met dit ruthäwen es, wan ons eemol veuasoakt woat, daut jeit verbie, daut es nich eene Sind. Oba wan wie stell hoolen un wie loten ons doa nenn un wie denkjen ons doa sea nenn un beschaftjen ons met daut, daut es wua de Sind aunkomt. Oba ekj wudd hia jlikj noch een Dinkj to sajen. Waut Jesus hia deed, daut haft noch mea met to doonen aus, see, du best nich schuldich, ooda irjentwäa es nich schuldich von Hurarie met kjikjen physisch. Oba bie Gott sent wie aul. Un ekj jleew, daut es waut hee well rutbrinjen. Hee deed daut bloos noch een Tang deepa moaken. Oba jo, daut es waut Jesus hia kloa rutbrinjt. Daut fa mie es daut kloa, daut, waut daut es, daut wie sellen, waut daut Bad reinhoolen meent. Daut es goanich eene schwierige Sach to vestonen. Jo, un soo uk bloos 2. Korinta Kapitel 10, dise Varsch 4, 5, doa rät hee von de Jedanken faustjriepen. Un daut es waut wie sellen. Bloos wan doa soone Omstend es, de Jedanken faustjriepen, daut dee mau en Christus jehuarsom sent. Wan wie weeten, waut dit hia soo sajcht, un dan woa wie faustjriepen un sajen, hey, dit doo wie nu nich mea, nich? Un nich selfst eene Vesieekjunk sennen. Soo väle Frues vondoag un uk Mana, dee han sikj soo enj aunjetrocken, daut see eene Vesieekjunk sent. Un daut sajcht dise Bibel, dee sajcht, waut es daut, Matäus 17, jleew ekj, sajcht daut, wee däm, derch wäm de Vesieekjungen komen. Jo. Un nich Vefierungen, nich de, doa woat vondoag dän Dach daut Wuat Beleidjunk, oba werkjlich es daut de Vefierungen. Jo, soo Lukas Kapitel 17, Varsch 8, jo. Okay. Jo. Dankscheen fa dän, dee soo oppnämen, soo daut kjennen see sikj daut noläsen. Un oba bruck mea Äwasatunk, wan dee rät von Beleidigung, un woat soo oajch rutjenomen, nich? Un soo. Un de Enjelsche brukt daut Wuat offenses. Jo. Offenses must come, but woe to him through whom the offenses come. So, jo, daut es mea. Un dan daut näakjste Poat, de Froag, un väle woaren sikj veleicht daut nich jedocht haben, daut wie de dree Froagen rutnämen doonen. Veleicht, dee haft jedocht, wia eene Froag, oba wie haben rein jesajcht dree Froagen. Sellen wie to de Kjinja von dise Dinja räden? Okay. Jo, ekj denkj, un Jakob un ekj denkjen veleicht een kjlien bät veschieden. Un wie haben jo onse Kjinja groot jemoakt. Un nu kjenn wie selfst seenen, waut see met äare Kjinja doonen. Un daut haft een Erfolg, waut wie jedonen haben. Nu kjenn wie seenen, waut see met onse Grootkjinja doonen. Un ekj denkj, daut haft dan Buareicha jemoakt. Ekj denkj, daut daut, waut wie beläft haben, en miene Tiet, un du, jie beid sent aul, jie dree sent aul jinja, soo dan es daut een kjlien bät aundasch. Oba en onse Tiet wort ons nuscht jesajcht. Wort jesajcht, wan wie en de Jugend jinjen, meent, soo wie schmock sennen. Un wie dochten jo ons, waut daut meent, oba wie wisten jo nich krakjt, waut daut meent. Oba, I mean, ekj wist doawäajen, daut daut meent goot sennen met de Sach. Oba de Kjinja nuscht nich wisten, soogoa daut soo sea plietsch jehoolen wort, wan eene Fru pregnant wia, daut dee wudden sikj soo auntrakjen, daut daut nich to seenen wia. Dee wudden daut soogoa vestrieden, daut doa waut wia. Soone Sachen. Daut ekj denkj, Kjinja sellen weeten, oba woo krakjt weet ekj nich jenuach, daut Kjinja woaren to de Jewissenschoft komen von sexuality, wan see woaren reed sennen. Woo ekj daut deed, wia, wan ekj daut schmoakj, daut dee bie puberty verbie kjeemen. Daut meent, wan een Junges een Maun woat un wan een Mejales, un bie ons deed wie daut sea kloa hoolen. Ekj deed met de Junges, de Fru deed met de Dochta. Ekj denkj nich, daut daut saul äwakomen. Un dan daut aundre Dinkj es, ekj deed daut dan, un dan räd ekj to an doavon, ierlich, nich sea en Empfindlichkeiten aungonen, nich krakjt kjliene Dinja. Ekj denkj nich, daut daut needich es, un ekj jleew, un wie motten Vestaunt brucken, äwa daut Kjint nich daut Vestaunt vedoawen. Jo. Daut es de Jedanke. Wie sellen dee dan nich too schwind opphalpen. Daut es sea veschieden. Ekj denkj, wie motten, daut es noch een Dinkj. Wie sellen ons ea noch Jedanken moaken äwa wanea doo ekj daut. Ekj denkj nich, daut one size fits all, nich daut eena, okay, von 12 Joa oolt, dan doo wie met aule Kjinja. Jo. Doawäajen, ekj paust opp, un ekj denkj, daut Gott jeef mie daut, wiels kjeena haud mie sest daut jelieet. Ekj paust bloos opp, wan ekj daut sach, dee wieren en puberty bennen, un daut sent je veschiedne Dinja, Junges fangen aun, Jesecht woat to wausen, daut es to seenen meist boolt, wan, jo, daut dee Kjint. Un daut es wan ekj daut deed. Ekj deed, wan ekj daut sach, daut dee en puberty nanen, dan neem ekj dee apoat. Un ekj denkj, daut es wieetvoll. Jo, un daut es oba ekj well uk betonen, sea woarnen, nich too explicit woaren, too sea Empfindlichkeiten aungonen, daut es nich jesunt fa de Kjinja. Jo. Ekj well mol waut vetalen von waut ekj jeläst hab. Wie räden latst von Bieekja läsen, un waut sent goode Bieekja. Corrie ten Boom haft daut Buak jeschräwen, The Hiding Place, un haft hia aula to doonen met de Juden raden en de Tweede Weltkjrich. Un äa Voda wia een jettlicha Maun, hee wia een Wätmaun, hee muak twee Mejales groot, un hee deed Uaren repairen. Un daut wia een, un hee deed dan no Switzerland met een Zuch toom de Parts holen fa de Ua. Un dan fruach see äaren Voda hinjawäajes no de Sach groots. Un dan sajcht de Voda, mie kjemt daut sea wies väa. Kaust die väastalen, wan een Schimmedaun wurscht voll soone kjliene Parts moaken, woo schwoa dee woat woaren. Soo, dan sajcht hee to äa, hey, dan mott ekj mol de Schimmedaun brinjen. Un see prooft, un dan sajcht see, Daddy, daut es too schwoa, ekj kaun nich droagen. Un dan sajcht hee, krakjt soo es daut met de Froag, waut du jefroacht hast. Daut es too schwoa fa die to droagen nu. Soo, ekj denkj, met Weisheit sell wie omgonen, äwa wanea wie daut metdeelen, un wan wie doonen too schwind, dan sellen dee waut droagen, wua dee noch nich reed fa sent. Jo, ekj denkj, daut es soo wies, un ekj denkj, daut es, du sajchst, wie sellen daut deep jestorkje Bät haben un derchjedocht haben un de Vesieekjungen derchjedocht haben, waut daut kaun jäwen. Un ekj jleew, opp irjent wie sellen daut deep nämen. Daut es nich soo eefach hia. Nu de näakjste Froag, doa woa wie nich soo väl Tiet en brucken, oba dit es, saul eene Fru Maunskjleeda droagen, ooda saul de Maun Fruskjleeda droagen? Jo, de Varsch, dee haben en dän dredden Mosesbreef, excuse me, no, dee haben en tweeden Mosesbreef, Deuteronomy 22, verse 5. Un doa sajcht ons daut, daut daut nich saul passieren. Un hia well ekj een Punkt moaken, waut ekj denkj, waut doa wichtich es. Un daut es daut wie, daut ieeschtlich es hia väle Mol een Trubbel, daut wie daut nich rajcht vestonen. Dan wie vestonen, wie kjikjen em Oolen Tastament un wie weeten nich, waut wie met dän Oolen Tastament sellen doonen, väle Mol. Un dan haben wie daut soo oppjefoten, daut daut Jesaz, daut es nich mea fa ons, un oba sent doch Poaten von daut Jesaz, waut ons doch noch emma soo. Waut see mie jelieet haben, es, wan daut em Oolen Testament bennen es, un Jesus daut nich veendren deit, dan steit daut noch emma. Oba väle Mol deit daut Oole Testament waut sajen, un Jesus ooda de Apostels haben daut bestoakjt em Nieen. Un dit es eent von soone. 5. Mose 22,5 sajcht, daut eene Fru saul nich daut aunhaben, waut een Maun aunhaft, waut een Maun saul aunhaben, un de Fru saul nich daut aunhaben, un de Maun saul nich daut aunhaben, waut de Fru. Un dan sajcht daut, daut es een Gräuel to Gott. Doa sell wie uk Achtunk opp jäwen. Wan daut sajen deit, daut daut een Gräuel es to Gott, daut es noch mea aus bloos eene Sind. Daut es deepa. Un waut wie gaunz, soo waut kjenn wie dit nu nämen, un waut meent daut? Daut meent, daut ekj saul nich fruliche Kjleeda aunhaben. Okay, woo lat daut, wan ekj fruliche Kjleeda aunhab? Waut meent daut? Bloos een Kjleet, een Rock? Oba ekj denkj nich, daut daut bloos daut meent. Ekj jleew, daut haft noch mea Meenunk. Fa mie saul daut sea kloa maunlich sennen, ooda sea, sea frulich, sea kloa frulich sennen. Un wan een Maun weekje Kjleeda aunhaft, daut deit mie emma, ekj woa nich, wan du woascht een fleeschfoawjet Hamd aunhaben un daut sea weekj lat, ekj woa die doa nich aun, ekj woa die doa nich wäajen vemonen, oba miene Jedanken sent, daut es aul, un wan daut een Shades jäwen deit, daut es doa bie. Oba daut saul gaunz kloa maunlich sennen un frulich. Frues, dee haben weekje, fleeschfoawje Kjleeda aun. Na jo, woo wiet woascht daut nämen? Daut es purple uk, ekj weet nich. Väle Mana haben purple aun, ekj hab purple. Rootblau. Hamden, rootblau, jo. Oba pink woascht mie nich leicht bie seenen. Soo, ekj denkj, daut haft met mea to doonen. Soo, väle Mol dise Varsch woat bloos aun de Mana aunjewant. I mean, aun de Frues aunjewant. Daut saul aun de Mana uk. De Mana sellen uk daut weeten, hey, wan ekj frulich, wie dan haben je vondoag soo väl Trubbels äwa transgender. Maun weet nich mea, aus hee Maun es ooda Fru, Fru es. Ekj denkj, wan de Kjoakj wudd trigjkomen bat hia, daut dee wudd sajen, hey, wie moaken eenen kloaren Unjascheet tweschen Maun un Fru, äwa woo dee sikj auntrakjen, daut wie wudden aunfangen Solt to sennen en disen Wajch. Wie sent goanich mea Solt en disen Wajch. Wie sent, Jesus sajcht, wan daut Solt nich mea soltich es, waut daut dan noch to brucken, wia daut toom rutschedden. Un dan es et noch een bät waut to brucken, un ieescht emol bruckten see daut noch toom roden moaken, wiels doa wia dan nuscht. Oba dit es een Thema, waut wie sellen Acht jäwen, wan eene Fru es, waut froacht, hey, waut es met dit? Wiels et von beid Sieden. Frues sellen, un ekj woa nich krakjt en Empfindlichkeiten nengonen, wan ekj nu äwa dän Desch sitten doo, ekj saj die wellich, aun Empfindlichkeiten, waut ekj denkjen doo, äwa waut nu krakjt frulich es un waut nu krakjt maunlich es. Oba daut es mie sea kloa, daut du woascht nich sea leicht een Maun seenen met een Rock. Un oba ekj sach een Stekj trigj, daut sajcht eefach, daut doa wia nu een niea Trend, daut Mana fangen aun Rock aun to haben. Na jo, veleicht denkj wie, wan eene Fru Bekjsen aunhaft, jo, daut sent Frues Bekjsen. Na jo, aulsoo ekj saj, Hollywood es eena, waut nu Frues, Maunskjleeda aunhaft. I mean, een Rock, waut een Maunsrock es. Dan woa wie, jleew ekj, doch oppkjikjen un sajen, hey, veleicht hab wie irjentwua waut vepasst. Soo waut wie dit von hia nu nom Nieen Tastament brinjen, daut wie daut seenen. Wiels 1. Korinta Kapitel 11, aulemaun denkjt, daut es de Hauptbedakjunk. Oba daut es mea bie. Daut sajcht, daut de Fru saul lange Hoa haben, de Maun saul korte Hoa haben. De Fru saul waut aum Kopp haben, de Maun saul waut aufnämen. Daut es gaunz kloa, daut doa eene Veschiedenheit es tweschen dise twee. Daut es, woo ekj daut em Nieen Tastament nenbrinjen doo. Ekj saj daut en 1. Korinta Kapitel 11, daut doa saul eene Veschiedenheit sennen. Jo, ekj kaun hia nich eefach en Empfindlichkeit nengonen met de Kjleeda, dee aundre. Krakjt hia en Deuteronomy 22, doa sajcht daut, wie sellen nich Linnen un Woll toop. Na jo, wie haben nich mea soont, soo daut es nich, soo some Dinja endren. Vondoag haben wie väl dolla Cotton un Polyester, un ekj jleew nich, daut dee Dinja eene Sach moaken dan hia, oba krakjt met dit dan wada. Soo culture, daut some Dinja endren. Soo, ekj woa nich krakjt en Empfindlichkeiten nengonen, oba ekj jleew, daut es gaunz kloa, daut Frues sellen daut, waut doa feminine es, daut, waut doa frulich sitt. Daut es, waut et saul. Jo, un ekj denkj uk, dit saul ons Selfstvestentnis, saul ons daut uk kloastalen, woo daut vestentlich es. Un ekj wudd bie miene Oabeit emma een Rock brucken, daut es goanich vestentlich. Jo, daut es doch, ekj wudd mie soo väl mol en Trubbel brinjen. Un wua miene Fru, dee kaun soo fein een Rock brucken, een Kjleet brucken, wan see tus es. Ekj meen, daut haft kjeene Trubbels, daut daut jäwen deit. Un oba ekj woa hia bloos han waut sajen, un hia hab wie nich von jerät. Ekj hab hia soo mol een gaunzet Thema äwa dit jebrocht. Un wan dise Breeda daut ieescht von han äwajehorcht, daut woaren uk soo sennen, oba wie daut unjen de Description nennen. Wan dee daut uk seenen, fa daut wie daut sellen. Wan dee daut seenen, daut wie sellen nich, daut wie nich goot sent, oba ekj nich. Un soo dan weet jie doa aun, Wan jie daut doa nich finjen, dan woat daut doa nich sennen. Dan sent de Breeda, haben daut Bewies aul jeseenen, daut daut nich doa wia, nich? Un soo. Oba jo, ekj denkj, daut dit haft eene Auntwuat. Veleicht nich dän Wajch, waut de beid Sieden veleicht wudden haben wullt haben, dee wudden veleicht haben wullt haben, wie sullen mau soo aun eene Sied schmieten, ooda soo aun de aundre Sied. Un soo, un ekj denkj, daut es een feina Wajch, daut. Oba daut, waut ekj hia jesajcht hab, daut woaren some aul soo seenen, aus wan et soo aun eene Sied es. Aulsoo, ekj saj daut nich soo stoakj, oba doa sent soone, dee woaren. Oh, gaunz secha, doa sent Menschen, dee wudden sajen, na jo, ekj hab eene Fru, wudd sikj irjentwua Mauns, Frues Bekjsen kjeepen. Nä. Daut es noch eene gaunze Unjahoolunk fa sikj selfst, noch een, hia, dise YouTube Videos, rieekjt daut nich ut, om daut aule Empfindlichkeiten nämen, oba ekj denkj daut, waut wie jesajcht haben, ekj denkj daut gaunz biblisch. Jo, soo goot. Dan seenen wie ons wada opp dän näakjsten. Un mucht Gott junt rikjlich säajnen fa Dumsnahecht, fa Gott, fa waut sien Wuat sajcht. Un doot daut uk wieda schekjen, bloos om daut Moot jeft, om daut wieda to doonen. Gott met junt.